Air seguyung menyiram kembang. Ya kalau kembang disiram separuh mati. Umpama burung mau terbang, maulah dipikat terlalu tinggi. Ya kalau dipikat terlalu tinggi, umpama burung katanya mau terbang, kalau mau dipikat burungnya terlalu tinggi. Ya ini lagu balo-balo, ini lagunya lah seret balok, banyak orang diolok-olok. Satu dua si kuda lari, tidaklah sama kuda yang belang. Ya satu dua katanya gampang dicari, nggak sama yang satu orang. Satu dua ngapa gampang?